Oke. Pemirsa Dunsanak Suaro Minang TV, alhamdulillah, malam hari ini kita bertemu dan berjumpa kembali dengan Dunsanak Suaro Minang TV dalam acara sebuah launching Kadai Kopi Bang BW, ya. Itu mana ni? Ya. Bang BW Cipta Puri, depan Putra Batam. Oke, pemirsa Suaro Minang TV, seperti biasa, sebelum kita memulai liputan khusus endorsement terhadap kedai kopi Bang BW di Cipta Puri, depan Putra Batam Lama, kita, all crew Suaro Minang TV selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga pemirsa Dunsanak Suaro Minang TV mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa Taala dalam menjalankan aktivitas sehari-hari. Selanjutnya, pemirsa Suaro Minang TV, seperti biasa, kami tentu tidak pernah bosan meminta kepada Dunsanak Suaro Minang TV untuk selalu melakukan, memberikan, dan meringankan jari jemarinya untuk like, subscribe, dan komen fanpage Suaro Minang TV dan channel YouTube Suaro Minang TV. Karena memang itu adalah bentuk dukungan Dunsanak Suaro Minang TV terhadap kami, kru Suaro Minang TV, di dalam rangka untuk selalu hadir menjumpai pemirsa Dunsanak Suaro Minang TV dengan berbagai macam kegiatan dan liputan itu sendiri. Oke, pemirsa Suaro Minang TV, di samping kameramen mereview beberapa kegiatan launching kedai kopi Bang BW, untuk itu kami pemirsa Dunsanak Suaro Minang TV menyampaikan secara langsung dari Cipta Puri, depan Putra Batam, mako ikuti Suaro Minang TV, suaro urang awak. Talanga tadi yang ngecek tu kan? Oke, pemirsa Suaro Minang TV, alah di muko warung Bang BW. BW bawang ko? Boy Walker. Eh, Boy Walker mah ya. Boy Walker, cangko awak bawang, bawang putiah. Pemirsa, Bang Brewok. Kedai, warung Bang BW hari ini launching perdana pada malam hari ini. Insya Allah, mudah-mudahan berbagai macam menu yang pada prinsipnya bisa mengantarkan istirahat kita pada malam hari bisa kita nikmati bersama, bersama keluarga di sini, ya, Bang? Salero kampuang. Salero kampuang, ya, Bang Boy, ya? Iya. Nah, di samping kami sudah berdiri owner. Wah, lebih keren-keren lah bunyi, ya. Owner, eh, bunyi, lah samo lai Bang Romi ni lah owner lah namo. Owner Romi dah. Ya, lah, pemerintah, ya. Owner dari kedai atau warung Bang BW, yaitu yang lebih dikenal dengan Bang Boy Walker. Ya, ya. Insya Allah. Assalamualaikum, Bang Boy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bentar, bentar, pemirsa Suaro Minang. Nal, mik, ambiak, ambiak meja, Nal. Oke, pemirsa, sebelum berbincang-bincang dengan beliau tentang, ini perlu digali ide kreatif. Padahal beliau sebenarnya punya usaha-usaha yang lain gitu. Tapi nggak tahu apo pitih lah banyak, sehingga banyak se usaho nan nampak dan tahu lah dah. Iya, iya. Itu perlu kito gali pada malam hari ko, kan begitu ya kan? Iya. Nah, untuk itu, kameramen mengambilkan mic sebentar untuk Bang Boy. Mantap. Nah, Bang Boy. Ledek kah? Lah, ledek tu. Enak. Assalamualaikum, Bang Boy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pemirsa, Bang Boy. Bisnis kuliner, khususnya di Kota Batam, sangat luar biasa. Suatu momen yang tepat bagi Bang Boy mengambil momen di mana mau akan bulan Ramadan. Siap. Sedikit komentar dengan situasi mau mengambil di momen hari ini. Siap. Tentang pembukaan warung Bang BW tersebut gitu. Jadi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, ambo ucapkan banyak terima kasih kepada dunsanak ambo, Suaro Minang TV. Masya Allah. Yang alah datang untuk meliput di saat ambo launching. Soft opening. Soft opening. Kalau grand opening tu, oh, gadang. Lah gadang, wah. Iya, iya, iya. Ndak cukuik kursi dah. Iya, ndak cukuik kursi dah. Sangkan lo, nak sangkan, oh, soft opening, ya ndak cukuik nak. Soft opening raso grand opening. Iya, betul. Ya, ambo berniat dalam mencubo membuka usaha kuliner yang khususnyo raso-raso di kampuang. Ya, ya, ya. Contohnyo ado lotek, ya, ado bubur kampiun, oke, lontong malam khususnyo. Ah, iya, iya, iya. Gulai paku, gulai coco, gulai cubadak. Masya Allah. Ah, kan gitu. Ado soto Padang. Ya, ado soto Padang. Ah, itu. Semua versi Minang. Nasi baka pun ado. Semua versi Minang. Semua versi Minang. Ya, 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 ya. Ah, kalau minuman khususnyo teh talua, kopi tanak. Ya, baik, kembali kepada pertanyaan tadi, mengambil momen ini, apakah memang berhubungan dengan insya Allah Ramadan akan kita hadapin, atau memang ada suatu tanggal yang khusus, atau memang pada saat inilah rasanya pas gitu, atau gimana pertimbangan gitu? Kalau untuk hari ini kan hari ini baik semua. Ya. Hari ini bagus semua. Cuman kalau kita buka untuk menjelang ke bulan puasa, rato-rato dunsanak bisa kenal dulu. Ya. Siapa tibo hari H, betul, betul, kan betul, gitu. Betul, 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 betul. Jadi momennya awak buka tu di hari kini pas lo Imlek kan. Ah, bisuak, bisuak libur lah. Isra Mi'raj lurah. Ya. Ah, itu, itu. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan doa dunsanak sadonyo ambo minta untuk lancar, barokah, sukses. Amin, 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 amin. Ah, itu. Oke. Jadi, kamarilah mangopi santai, teh talua santai, jo angkringan Jo angkringan BW. Bang, warung Bang Bang W. BW, Boy Walker. Siap. Oke, dunsanak Sobat Minang TV, sebelum kita lanjutkan berbincang dengan Bang Boy, ko Da Boy ko senior di Kota Batam ya. Dunsanak Sobat Minang TV, cukup mempunyai talent-talent berbagai macam. Wak raso ko paralu yo sangenek-sangenek speaker mode SMTV dulu tu dah. Siap. Bia karaoke lah Bang Boy siko. Siap. Betul dak, Bang Fred? Siap kan? Betul kan, Bang Fred? Cek speaker mode patang sajo di tu. Yang sponsornyo SMTV langsung, eh. SMTV sponsor aja. Jadi, santai awak siko. Dunsanak Sobat Minang TV, menu malam hari ini dan insya Allah bukanya sore semalam ya. Ya. Lontong sayur, soto Padang, sop tulang, bubur kampiun, mie rebus atau mie goreng, Nasi goreng Padang. Nasi goreng Padang, nasi bakar, lotek, dan berbagai macam minuman-minuman khas Sumatera Barat itu sendiri, terutama teh talua. Teh talua jo kopi tanak. Kalau teh obeng tu biaso itu. Biaso. Awak di kota teh obeng. Ya, kota teh obeng. Oke, dunsanak, satu Da Boy. Ya. Sebenarnya, sekedar sebuah inspirasi, ide, apo yang memotivasi Bang Boy dengan berbagai macam kegiatan dan, ya, dalam tanda petik kita sebutlah dengan umum, secara umum bisnis lah. Iya. Kini ko punyo keinginan pulo masuk ke dalam dunia kuliner. Kuliner. Nah, jadi ide apo yang membuat Bang Boy terpikir untuk merancang dan membuat warung Bang Boy Walker seperti iko gitu? Ya, sebelumnya kita sudah tahu di Tiban khususnya. Ya. Untuk saat iko alun ado urang mambuek tambek santai, lontong malam. Ya, betul, betul, betul. Bubur kampiun. Ya, ya, ya. Jadi kita mancaliak di siko animo urang awak Minang banyak di siko. Ya, ya. Dan selero masakan Minang iko bisa dimakan oleh berbagai macam suku. Berbagai macam suku. Jadi, ya, betul, masuklah. Makonyo kito buat tu lontong ado tigo macam. Ya, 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 ya. Gulainyo. Ado gulai paku, gulai cubadak, gulai cubadak, gulai toco. Jo gulai toco. Ya, khususnya ado soto Padang juga. Ya, betul, betul. Berbagai macam lah. Jadi, kito mambalian urang ka selero kampuang baliak. Betul, betul, betul. Artinya makanannya termasuk ya, higienis, sehat. Higienis, ya. Insya Allah, ya. Oke. Pemirsa Dunsanak Suara Minang TV, sebenarnya ruponyo beliau menyampaikan tadi, Om Fred, mencoba mengambil sisi yang belum begitu banyak di seputaran Tiban dan Sekupangnya gitu. Iya, khususnya, ya. Menu-menu malam yang berorientasi Minang. Iya, ya kan? Iya. Terutama seperti lontong, soto, dan segala macam, iya, nasi goreng. Mungkin warung-warung nasi goreng banyak. Banyak. Tapi yang betul-betul berkhas Minang, berkhas Minang, cubolah di muko salah kek ni kan indak lah. Universitas Putra Batam dulu. Iko dulu ya, depan kampus Universitas Putra Batam zaman dulu, sekarang nggak aktif lagi, Pasar Cipta Puri yang menghadap ke Jalan Gajah Mada, Tiban Baru, Kecamatan Sekupang itu sendiri. Oke, dunsanak Soro Minang TV, mungkin kito mancaliak-caliak Bang Boy bakaliling yang alah menikmati menu. Kanda, lai sehat? Alhamdulillah. Masya Allah. Oke, kito akan maliek-liek bagaimana kondisi, ya, boleh dibilang dapurnya warung Bang Boy Walker yang tadi disebut dengan higienis. Dan tentu ini merupakan suatu garansi bagi kita bahwasanya konsumen atau customer tentu mencari hal-hal yang cukup bersih. Ya. Dek, ado talua ayam kampuang nampak dak? Ado talua itiak, guys. Berarti bisa talua sabalun masak, mano? Oh, deh, mai. Tu untuk hari Kamis ya tu? Untuk hari Kamis malam. Ya, ya, untuk hari Kamis ya. Kalau kini kan mungkin dah. Ya. Ya, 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 ya. Oke, dunsanak. Oh, aku lah kurang ciek kursi ko. Dah, Boy, kerteh ko ado ndak? Ko lah suko tingga. Awak agiah kamera ko urang, awak suruah Om Pret duduak situ. Awak wasit. Awak wasit. Ya. Berarti, dunsanak, kalau dunsanak Soro Minang TV, tokoh-tokoh Sekupang yang selalu berorientasi orang Minang dengan segala bentuk kegiatan-kegiatan tradisional kedai kopi di Sumatera Barat itu, Om Pret, teh talua, Om Pret. Awak mah mancaliak ruwoknyo teh talua ko, iyolah agak sur rasek ko. Agak sur rasek ko. Talua pinang ado. Ya kan? Nah, biasonyo iko ko ditemani kalau lah barampek duduak tu jo permainan koa tu biasonyo, nah. Tapi kayaknyo Bang Boy melarang, ko ndak talok manunggu sampai jam 3 malam dah. Masya Allah, kan tak duduak dah. Hah? Oke. Oke, dunsanak Soro Minang TV, teman-teman, relasi dari Bang Boy sudah berdatangan di kedai Bang Boy Walker di dalam rangka launching kedai kopi atau warung Bang Boy Walker pado malam hari iko. Antusias daripado masyarakat secara umum dan khususnya teman-teman Bang Boy itu sendiri sebagai owner ke warung ini menyambut kedatangan, apa namanya, selera-selera daripada, apa namanya, yang bernuansa Minang, yang khususnya di daerah Sekupang agak sedikit, apa gitu ya, agak sedikit peluang terhadap apa itu. Maka inilah yang menjadi manfaat bagi Bang Boy di dalam rangka berinisiatif membuat usaha, walaupun di dalam berbagai bidang beliau juga mempunyai jenis-jenis usaha. Pak kameramen, cubo sorot Om Romi dulu. Lah mancubo teh talua, kito tanyo-tanyo dulu komennyo ya. Assalamualaikum, Bang Romi. Waalaikumsalam. Dunsanak Soro Minang TV, beliau adalah owner daripada Romi Rent Car Batam. Itu ya. Ya, salah satu pengusaha rental di Kota Batam yang cukup besar, yang ini ownernya. Duduk di sini menikmati berbagai macam menu, tapi nan nampak dek awak baru teh talua. Teh talua. Bang Romi, tanyo awak ciek lu. Sabalun kito mananyo tentang teh talua, bagaimana bentuk dan dukungan Bang Romi terhadap Bang Boy di dalam rangka mencoba masuk ke dalam bisnis kuliner ini gitu? Sebagai kita Minang, perantau Minang, ya, kita semua, apalagi Bang Boy sebagai saudara saya sendiri. Betul, betul, betul. Jadi, mendukung kita 100%, bukan 100% lagi, 1000%. 1000%. Iya, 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 iya. Alhamdulillah, ya, untuk kita perantau Minang bisa saling mensupport. Ya, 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 ya. Dua, dua. Terutama kuliner. Apapun usaha. Oh, apapun usaha harus disupport. Harus. Oleh dunsanak-dunsanak kito urang Minang. Bang Romi kan lah duduak, bah. Yup. Alah ado teh talua dan alah ado pipet dan bahkan alah tingga satangah. Komentar terhadap, apo namonyo, raso khas teh talua Bang Boy Walker, katonyo teh talua Batusangka gitu. Komentarnyo seperti apo? Alhamdulillah, teh taluanyo memang lamak. Lamak ya? Padiah? Tidak amis. Ah, kalau lah padiah berarti urang Padang Kota dah ngecek tu jahek, padiah. Batua tak? Awak waktu zaman kuliah tu nak. Iyo jahek ni rasonyo pado. Jahek tu artinyo sero nah. Iyo lamak rasonyo. Dan tidak amis. Dan tidak amis. Apo Bang Romi mancubo menu-menu yang lain nanti? Mungkin. Ado lontong. Siap. Tapi lain dak lontong basapatu dah. Lontong sayua. Lontong sayua. Ado cubadak, ado toco. Ah, ado paku, ah, paku. Indak sepatu dah, paku. Paku ado. Pakis lah, bukan. Oh. Boleh pakis lah. Kalau paku lah ngari lah, nah, wah, iyo urang Minang, nah, paku nyo gulai dek kawan lah. Nan makan paku. Nan makan paku, rabuang, batua nan makan tu. Rabuang nan makan. Iya, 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 iya. Oke, dunsanak Surau Minang TV, satu komentar yang sangat luar biasa dari Bang Romi sebagai orang Batam asal Sumatera Barat, asli Padang Kota, yang bisnis rental di Kota Batam, yang mungkin secara prinsip, bak kecek urang kok batanyo di ma nan rancak kan ka sopir. Di ma nan lamak sopir nan tahu. Ruponyo baliau mangecek komen ni iko nan lamak ceh. Ah, jadi pemirsa dunsanak Surau Minang TV, jan lupo, khususnya orang Minang yang ada di Kota Batam, khususnya Sekupang, untuk datang ke Pasar Cipta Puri depan Putra Batam, warung Bang W, Bang Bang Boy. BW, Bang BW, BW. Boy Walker. Boy Walker itu sendiri untuk menikmati cita rasa-cita rasa khas Sumatera Barat pada malam hari. Apalagi seperti hari ini cuacanya agak sedikit agak mendung-mendung, teh talua, talua saparo masak, sudah tu Indomie talua, sudah tu darah tinggi. Oke, Bang kameramen, mungkin kita sorot hal-hal yang lain. Bang, terakhir, Bang, apa harapan Abang terhadap usaho warung BW ini gitu? Ya, semoga semakin sukses ke depannya dan bertambah maju. Amin. Itu ya. Harapan kita lah. Oke. Mudah-mudahan seperti apa yang beliau bilang, apa yang dirintis oleh Bang Boy terhadap usaha kuliner pada malam hari ini, ini menanjak akan semakin sukses. Apalagi sebentar lagi menghadapi bulan Ramadan ya. Di pasar kuliner Minang tu banyak keluar itu. Ya. Ah, mungkin Bang Boy bisa menyiapkan segala sesuatu menyambut bulan Ramadan dan menyambut buka bersama nanti bersama keluarga kita nanti di Pasar Cipta Puri depan kampus Putra Batam itu sendiri. Oke, dunsanak Surau Minang TV, Bang Romi. Siap. Minta pamit ya. Ah, iya, ambil lah. Oke, dunsanak. Iko Bu Os bantuak mah ya. Ah, ya, owner apo kau? Jan owner warung Bang BW lah. Bu Os, ya tu. Oke, assalamualaikum, Bu Os Riza. Ibu urang Minang? Iyo. Oh, iyo. Bah, kiro-kiro nan lah Bu pesan tadi apo nan ado tu? Oh, ya, bakwan ya. Oh, berarti gorengan malam model ko sesuatu yang gitu juga rasanya kalau di warung ini ya. Ah, gimana rasanya, Bu? Enak, gurih. Gurih? Ah, uni soto tadi tu ya? Soto Minang ya? Baa raso soto ni? Mantap lah, lamak. Lamak ya? Masya Allah, dunsanak Surau Minang TV, komentar original daripada warga Batam asal Sumatera Barat, khusus daerah Sekupang, Uni Ratna. Uni Ratna yang telah menikmati bersama Ibu Betri, bersama Ananda Revindi, berbagai macam menu ya. Jadi malam hari ini alhamdulillah cukup banyak masyarakat Minang yang ada di Sekupang menghadiri soft launching atau soft opening daripada warung Bang Boy Walker. Oke, dunsanak Sorong Minang TV sadonyo, apo rasonyo? Ah, caliak tu. Caliak tu, caliak tu. Mantap ya. Masya Allah. Luar biasa. Om Donald. Oh, dek karano rasonyo lamak, beliau suruah sa macik kamera. Jadi ndak bisa minum dah. Oke, dunsanak Sorong Minang TV. Demikian sedikit liputan kita mengendorse daripada Warung BW yang alhamdulillah pada malam hari ini sudah melakukan soft opening di dalam pembukaan daripada Warung BW tersebut. Dunsanak Sorong Minang TV, khususnya warga Batam yang ada di Sekupang, tidak ada salahnya berkunjung ke warung ini yang pada prinsipnya kondisinya lebih agak original, ada tumbuh-tumbuhan, ada pohon pisang, dan berbagai macam pokok-pokok tanaman yang ada di lingkungan Warung BW ini, sehingga menambah asri daripada warung itu sendiri. Dan beliau tadi mengatakan momen hari ini adalah momen di mana Isra Mi'raj. Mudah-mudahan momen hari ini bisa membawa berkah terhadap Warung BW. Dan insya Allah, satu bulan ke depan kita akan menghadapi bulan Ramadan, sehingga berbagai macam kuliner akan muncul, maka Warung BW juga menyemarakkan kuliner-kuliner yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat Batam sehubungan dengan menyambut buka-buka puasa selama bulan Ramadan tersebut. Dunsanak Sorong Minang TV, kami, all kru Sorong Minang TV, melaporkan dari Pasar Cipta Puri, depan Kampus Putra Batam, Jalan Gajah Mada, tentang grand soft opening terhadap Warung BW tersebut. Maka demikian saja, dunsanak Sorong Minang TV, laporan kami khusus terhadap apa? Soft launching pada malam hari ini bersama Warung BW itu sih. Kami Sorong Minang TV pamit undur diri, mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaro Minang TV, suaro urang awak. Ah, puta lu, puta lu, puta lu. Ambiak suasana lu, baru teh. Eh, lah dingin kopi, ah. Ngecek ka mangecek, ya. Mantap. Kopi kosong. Ah, ko kopi paik. Ciek-ciek urang minum kopi paiknyo. Ah, udah ko teh kosong tadi udah? Teh kosong. Ah, tawar lah ya. Abang, teh kosong tadi, Bang? Kurang manis. Kurang manis. Alah, alah. Berarti sudah 55 ke atas. Ya. Ah, betul. Betul kan? Oke. Jadi gula harus dikurangin. Harus dikurangi. Oke. Lanjut. Oh, buka apanya? Hah? Minta si Des. Si Des, Cik. Iyo, tadi lewat telepon, bawa speaker. Iyo. Iyo. Kosong kan? Itu kopi awak. Iyo. Iyo. Kosong, kosong, kosong. Ah, tu, tempat kamar mandi tu. Dua, taruh sana dua. Ada fisik dari apa ya? Dari Andalai. Hah? Makonyo awak ka situ, dak tantu matian tu. Eh, tunggu dulu, awak alun masuak lai. Iyo, nah. Lah pulang awak lai.